Bakit daw mo ang naeng nasipay mo tinakat kagura tiyak may kari tiyak bayang tenambiak ko saan nakas iti abukod ko tiadang ko amom dayta sikap yaku tinagriro darilipat mo di ayata gapuken kuan na anang tedragsa adyang matutupan takit daw mo humanay kati abasol ko ajak daw mo amok ka na sakit at ikaw makaden na ngem apay nga ta ano sangken ipanubo pag sinain na tidalan ko kentidalan mo sikap yaku tinagriro danilipat mo di ayata gapuken kuan na anang tedragsak adyang matutupan takit daw mo sikap yaku tinagriro danilipat mo di ayata gapuken kuan na anang tedragsak adyang matutupan takit daw mo